Эфиры информацион рауагъдон фӕлгӕст уадзы Плиты Георги, уӕ хорз. Ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрады боныхасы фӕлгӕтты уӕрӕсейаг фарс ӕрласта республикӕмӕ сӕрмагонд техникон фӕрӕзты фыццаг уӕз. Уӕрӕсейаг делегацийы минӕвӕртты йӕхимӕ райста президент ӕмӕ сын бузныг загъта сӕ ахадгӕ ӕмгуыстады тыххӕй хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегацийы, кӕцы ӕрцыд республикӕмӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн техникӕ раттыны тыххӕй. Уӕрӕсейаг делегацийӕн разамынд лӕвӕрдта Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон архайды управленийы директор Дмитрий Мельник. Министрады дӕлхӕйттӕ лӕвӕрд ӕрцыд профилон техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы. Паддзахады сӕргълӕг арфӕ ракодта уазджытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕххуысы тыххӕй. Рад вас видеть в Южной Осетии. В первую очередь хочу, конечно, выразить слова огромной благодарности, признательности за поддержку МЧС Республики Южная Осетия. Сегодня ваши коллеги в Южной Осетии принимают спасательную технику от своих коллег. Это еще раз такое яркое свидетельство поддержки Республики Южная Осетия. Мы эту поддержку со стороны Российской Федерации ощущаем по всем направлениям. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕтӕ активонӕй фидар кӕнынц ӕмгуыст кӕныны фӕдыл фарстытӕ. Раразмӕгонд уынаффӕтӕ та алыхатт дӕр ссарынц ӕмбаргӕдзинад уӕрӕсейаг коллегӕты ӕрдыгӕй. Любые вопросы, которые поднимаются юго-осетинской стороной, находят понимание, и мы видим, что один вопрос за другим находит свое решение. Ценим эту поддержку. Это говорит о том, что наши страны укрепляют то взаимодействие, которое есть между нами. Дмитрий Мельник бахахх кодта, уый кӕй у Хуссар Ирыстоны ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттӕн техникон ӕххуыс бакӕныны фыццаг къӕпхӕн. Это первый этап оказания технической помощи спасательным подразделениям Республики Южная Осетия. Мы передаем 23 единицы техники, включая автоцистерны, грузовики, внедорожники, пассажирские автобусы. Эта передача происходит по распоряжению правительства и по поручению МЧС России. Надеюсь, что эта помощь еще больше укрепит возможности Республики Южная Осетия в борьбе со стихийными бедствиями, чрезвычайными ситуациями. Надеюсь, наша такая работа совместная будет продолжена. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Хуссар Ирыстойнаг уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты профессионалон ӕмӕ координацион архайд сӕ ӕмӕ оперативон куысты фӕрцы уыдон баурӕдтой фӕстаг рӕстӕджы зынгсирвӕзттӕ парахат кӕныны хъуыддаг. Уый хыгъд сӕрмагонд ирвӕзынгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ, кӕцытӕ республикӕйы уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрады бар конд ӕрцыдысты Цхинвалы сӕйраг фӕзуатыл, бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзысты Хуссар Иры ирвӕзынгӕнджыты архайд ӕмӕ сын фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты сӕ профессионалон авналӕнтӕ. Стыр гуманитарон мисси куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй нӕ фӕдылдзог репортажы. Столицӕйы централон фӕзуаты уагъд ӕрцыд республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн сӕрмагонд техникӕ раттыны кадджын церемони. Республикӕйы президент раарфӕ кодта уӕлвӕткон ведомствӕйы кусджытӕн ӕмӕ бахахх кодта, йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт республикӕ кӕй райста ахӕм егъау ӕмӕ алывӕрсыг ӕххуыс ирвӕзынгӕнӕн техникӕйы фадыджы. Сегодняшнее событие имеет особое, знаковое значение. С момента основания МЧС Южной Осетии наша республика не получала столь масштабной и комплексной помощи в области спасательной техники. Это важнейший шаг в укреплении нашего ведомства. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы республикӕйӕн радта техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта социалон кӕй сӕрмагонд нысаниуӕг куыд уӕлвӕткон службӕтӕн, афтӕ ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Данная поставка – это лишь первый этап. Второй этап передачи техники уже запланирован в 2026 году. Но я хочу подчеркнуть, мы принимаем не просто транспортные средства и оборудование. Мы принимаем инструменты для спасения жизни, для защиты наших граждан, что является высшим приоритетом любого государства. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕххуыс ӕвдисы системон ахаст, кӕцы ӕрцыд дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕууӕнк ӕмӕ ӕмгуыстады ахаст райтынг кӕныны фӕрцы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕн нӕ республикӕйӕн ӕппынӕдзух кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Данная помощь показывает системный подход, который стал возможен благодаря высочайшему уровню доверия и взаимодействия между нашими странами. Хочу выразить искреннюю благодарность руководству МЧС России и лично Александру Куренкову за оперативность и, конечно, отдельная признательность руководству Российской Федерации и лично президенту России Владимиру Владимировичу Путину за последовательную поддержку, которая является важнейшей составляющей наших братских отношений. Гаглойты Алан загъта, дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ахастытӕ рагӕй кӕй ахӕсдзысты материалон-техникон ӕххуысы фӕлгӕттӕй. Мы практически завершили решение ключевого социального вопроса – пенсионного обеспечения наших спасателей. Работа, инициированная по обращению Южной Осетии и личному поручению российского руководства, подходит к завершению. Решение этой проблемы – лучшее доказательство того, что российско-югоосетинское сотрудничество является подлинным стратегическим приоритетом. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ног техникӕ кӕй фӕбӕрзонддӕр кӕндзӕн уӕлвӕткон службӕты эффективондзинад. Уверен, что сегодняшний день станет новой точкой отсчета в повышении готовности и эффективности МЧС Южной Осетии. Мы ценим эту помощь и рассматриваем ее как вклад в общую безопасность. Благодарю всех, кто сделал это возможным. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим бахахх кодта, ног профилон кусӕнгӕрзтӕ фадат кӕй ратдзысты уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы оперативонӕй дӕр кусынӕн. Передаваемая сегодня техника – это не просто оборудование, это реальное усиление возможностей в борьбе с пожарами и чрезвычайными ситуациями. Новые инструменты для спасения жизней и защиты имущества граждан. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн, ӕппынӕдзух сын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Каждое совместное действие, будь то подготовка кадров, методическое сопровождение или укрепление нашей материально-технической базы. Это реальный вклад в безопасность Южной Осетии. Со своей стороны мы прилагаем все усилия, чтобы наше взаимодействие было максимально эффективным. Гассеты Ибрагим ирвӕзынгӕнджытӕм ӕрсидт рӕстӕджы ныфс бавӕрдта, ног кусӕнгӕрзтӕ ӕххӕстӕй кӕй пайда кӕндзысты, уымӕй. Современные пожарные автомобили и специальная техника займут место в расчетах наших подразделений, повысив оперативность реагирования. Это событие – наглядное подтверждение крепких братских отношений между нашими государствами и народами, взаимном уважении и готовности помочь в любую минуту. Уверен, что вы будете использовать ее с максимальной отдачей, чтобы помощь населению становилась еще быстрее и эффективнее. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон архайды хайады директор Дмитрий Мельник бахахх кодта, уый кӕй у техникӕ ӕрласыны фыццаг къӕпхӕн Уӕрӕсейы хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. В рамках данного этапа гуманитарной операции в республику доставлена партия специальной техники в количестве 23 единиц. В их число входит 5 современных пожарных автоцистерн, 6 грузовых автомобилей, 8 полноприводных внедорожников УАЗ, 2 автобуса, мастерская технического обслуживания и ремонта, а также спасательная надувная лодка. Убежден, что оказываемая Российской Федерацией помощь позволит существенно повысить техническую оснащенность и эффективность работы спасательных формирований Южной Осетии. Мельник балӕвар кодта Гассеты Ибрагимӕн сертификат, кӕцы бӕлвырд кӕны профилон кусӕнгӕрзтӕ райсыны бар. Официалон хайы фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн равдыстой ног профилон кусӕнгӕрзтӕ. Полностью наше производство, полностью практически все запчасти, там чуть-чуть есть импортного, но основное это все наше. Но у меня такие КАМАЗы уже находили с 22 по сегодняшний день, там не одну сотню тысяч километров. Хӕдтулгӕтӕй тагъд рӕстӕджы пайда кӕндзысты нысанмӕздӕхтӕй. Уый республикӕйӕн ӕххуыс кӕныны фыццаг акци нӕу, раздӕр дӕр республикӕйы тыхон структурӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд профилон техникӕ. Цӕцӕны Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн балӕвар кодта 10 ног хӕдтулгӕ УАЗ Патриот-ы. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕхсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ 2025 азы мартъийы паддзахадон ӕдасдзинады службӕ райста 11 ног хӕдтулгӕйы, танк, Нива Тревел ӕмӕ микроавтобустӕ. Ацы аз сентябры Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы президенты сӕрмагонд фонды ӕрбаластой тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Республикӕйы фермертӕн ӕлхӕд ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы дыууын иуӕгӕй фылдӕр. Ивгъуыд къуыри Мӕскуыйы бачындӕуыд Хуссар Ирмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнпарламентон къамисы фыццаг ӕмбырд. Депутаттӕ бӕстон ӕрныхас кодтой дывӕрсон ӕмгуыстады бонвӕткон фарстытыл. Уый хыгъд закъондӕттынады бындуриуӕгон ӕххӕсткӕнӕнтыл. Хуссарирыстойнаг делегацийӕн ма уыд къорд хицӕн фембӕлды дӕр. Мӕскуыйы Мӕскуыйы ацыд Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы ӕмгуыстады фӕдыл къамисы фыццаг ӕмбырд. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг Петр Толстой зӕрдиагӕй раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны парламентон делегацийӕн, банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕххӕстгонд цӕуынц мадзӕлттӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дывӕрсыг ӕмгуыстад ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл. Мы в России высоко ценим наши отношения, отношения добрососедства, дружбы с Южной Осетией. И наше сотрудничество развивается по всем направлениям. Регулярно общаются и президенты Владимир Владимирович Путин, и господин Гаглоев, включая их встречу в Москве очную, вот, которая была 10 мая. По итогам всех контактов все федеральные органы нашей страны, исполнительной власти получили поручения конкретные, которые реализуются по дальнейшему расширению двустороннего сотрудничества. Петр Толстой сӕрмагонд бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы не фсӕддонты активонгай кӕй архайынц, уый фӕдыл. Хотел бы выразить глубокую признательность со стороны Российской Федерации, Братской Республики Южной Осетии за поддержку в той борьбе, которую мы ведем на фронтах специальной военной операции. Благодарность за участие в специальной военной операции юго-осетинских офицеров, солдат, добровольцев, всех тех, кто храбро сражается за наше общее правое дело. И хочу отдельно поблагодарить за ту гуманитарную помощь, которую бойцы на фронте получают от Южной Осетии. Хочу подчеркнуть, что такие вещи, они остаются в памяти людей. Конечно, они остаются и в наших политических взаимоотношениях и будут. Вот. И всегда вот это вот является фундаментом дружбы и взаимного сотрудничества. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы ӕхсӕн ӕмгуыстады къамисы ӕмсӕрдар, Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита уӕрӕсейаг коллегӕтӕн раарфӕ кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы номӕй. Бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариӕгадӕн сӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй. Сегодняшняя встреча, она крайне важна. И это обусловлено не только теми вызовами, которые стоят перед нашими государствами, перед нашими народами, но и стремление совершенствовать межпарламентское сотрудничество для того, чтобы мы могли совместными усилиями решить те насущные вопросы, которые стоят перед нами. Фембӕлды рӕстӕджы къамис ӕруынаффӕ кодта дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарстыл, ӕркастысты паддзахадон службӕгӕнджыты пенсион ифтонгады фарстмӕ, афтӕ ма финансон ӕххуысы бындурон хай фӕфылдӕр кӕнын цӕрджыты хицӕн категоритӕн. Хуссар Ирыстоны фарсӕрдыгӕй ӕмбырды архайдтой депутаттӕ закъондӕттӕг органы ӕппӕт фракцитӕй. Мӕскуымӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты хуссарирыстойнаг парламентон делегаци фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы Иугонд Уӕрӕсейы Коммунистон парти ӕмӕ Рӕстаг Уӕрӕсейы фракциты минӕвӕрттимӕ. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита банысан кодта ахӕм фембӕлдты ахсджиагдзинад. Парламентон делегацимӕ хайад райста Паддзахадон Думӕйы уӕхсӕг дунеон конференцийы. Хуссар Ирмӕ Уӕрӕсейы барадхъахъхъӕнынады системӕты ӕмархайды райрӕзтыл ӕрныхасӕуыд ивгъуыд къуыри мидхъуыддӕгты министрады дывӕрсон комитеты уӕнгты фембӕлды рӕстӕджы. Биазырты Стеллӕ репортажы бӕстондӕрӕй. Ӕмбырды райдианы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав йӕ хайадисджытӕн ныфс бавӕрдта, фембӕлд конструктивонӕй уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Уый банысан кодта фыдракӕндты ныхмӕ тохы координаци кӕныны фӕдыл ӕмгуыстад фӕтыхджындӕр кӕныны ахсджиагдзинад. Мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм цыфӕнды уавӕры дӕр иумӕ кусынмӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр нӕ тыхтӕ баиу кӕнгӕйӕ гӕнӕн ис ӕдасдзинад, барад ӕмӕ фӕтк нӕ республикӕты бахъахъхъӕнын, загъта министр. Мы все объединены одной целью. Наши граждане должны чувствовать себя в безопасности и спокойно трудиться. Залогом это служит единственное, единство наших народов, которые под руководством наших президентов строят будущее, в котором жить нашим детям. Хочу также поблагодарить Российскую Федерацию за всестороннюю помощь, которую она оказывает органам МВД Республики Южная Осетия. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Владимир Колокольцевы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Сергей Бачурин. Уый банысан кодта, Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуысткӕнынад кӕй у Уӕрӕсейы Федерацийӕн приоритетон фӕдыздӕхӕн ӕмӕ ацы фадыджы куыст дарддӕр дӕр конд кӕй цӕудзӕн. Хочу от имени руководства МВД России, в том числе и от себя лично, поблагодарить сотрудников с обеих сторон за работу и вклад, который они вносят для развития двусторонних отношений и обеспечения безопасности на приграничных территориях. В условиях проведения специальной военной операции западные и украинские спецслужбы предпринимают активные попытки по созданию очагов напряженности на южных рубежах Российской Федерации. В этих непростых условиях Министерство внутренних дел Республики Южная Осетия остается одним из важных партнеров МВД России. Кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой сӕйраг фарстытыл, кӕцы баст сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадты ӕмӕ службӕты хсӕн ӕмархайд сорганизаци кӕнынимӕ. Сергей Бачурин стыр аргъ скодта, иумиагӕй цы проекттӕ реализаци цӕуынц, уыдонӕн. Сотрудничество между органами внутренних дел России и Южной Осетии продолжает динамично развиваться и охватывает ключевые направления оперативно-служебной деятельности. Этому в значительной степени способствует реализация ранее принятых на заседании двустороннего комитета решений. Созданные механизмы взаимодействия позволяют профильным подразделениям двух ведомств сообща решать широкий спектр оперативно-служебных задач. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Демьян Лаптев загъта бузныг йӕ коллегӕтӕн ӕмгуыстад сфидар кӕныны хъуыддаджы се ххуысы тыххӕй, кӕцы абон уӕлдай ахсджиаг дунейы зынвадат уавӕр хынцгӕйӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмгуыстады бадзырд бафыссынӕй фӕстӕмӕ арӕзт ӕрцыд куысты эффективон механизм. Благодаря взаимной заинтересованности и принимаемым мерам при содействии совместного информационно-координационного центра нами достигнут новый, более высокий уровень информационного обмена между нашими ведомствами. Актуальными остаются вопросы взаимодействия по линии противодействия незаконному обороту наркотиков, оружием, розыску лиц, скрывшихся от суда и следствия. Безусловно, требует повышенного внимания сфера миграции, экономической деятельности и безопасности дорожного движения. Уый фӕстӕ фарстытӕ сарӕзтой хӕхтӕ сӕ иумиаг куысты фӕдыл барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой сӕ уагдӕтты ӕмгуыстады фӕстиуджытыл, терроризм ӕмӕ экстремизмы, наркотиктӕ парахат кӕныны ӕмӕ ӕнӕзакъонон миграцийы ныхмӕ тохы. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд давд хӕдтулгӕты легализаци ма руадзыны ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ чи ӕмбӕхст, ахӕм адӕймӕгты агурыны фӕдыл фарстытыл. Проводили скоординированные мероприятия, направленные на установление местонахождения лиц, находящихся в розыске, в том числе пропавших без вести, в отношении которых имелись основания полагать, что они находятся на территории обслуживания, обслуживания сопредельной стороны, а также задержанию лиц, скрывшихся от органов дознания, следствия и суда, и лиц, уклонявшихся от исполнения наказания. Конструктивон диалогы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕруынаффӕ кодтой ӕндӕр приоритетон фадгуыты ӕмгуыстадыл дӕр. Сӕрмагондӕй барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр аразынц профилактикон мадзӕлттӕ фӕндагон ӕдасдзинад сифтонг кӕныны тыххӕй. Куыст ма цӕуы хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕн автотранспортӕн страховкӕйӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг полистӕ райсыны фарстыл дӕр, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав. Такая практика существует везде, на каждом таможенном пункте такая практика существует, что именно на таможенном пункте стоят страховые агенты. Ты заходишь к ним, говоришь, мне нужно на 2 дня, на 3 дня страховку. Ты выписывает, и он спокойно берет, спокойно возвращается. Потому что на 2-3 дня это будет стоить рублей 500. А на год это будет стоить 1020, наверное. Это каждому, не всем по карману. Я хотел еще просто попросить, пока мы не решили проблему по этим страховым полисам, чтобы Трансками просто не останавливайте, мы юровские, мы все по этому страховому. Пока это мы не решим до конца, потому что там люди попадают простые, которые вот, сотрудники ГАИ, у них приказ, они с заниматься. Тем более, я еще это озвучивал не один раз, некоторые сотрудники ГАИ, которые они себя не очень хорошо ведут, они там начинают с ними ругаться, что-то такое тоже нас тоже к нам идут. Фембӕлды хайадисджытӕ ма банысан кодтой, куыдз дарддӕр дӕр кӕй цӕуы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бардзырд сӕххӕст кӕныныл, кӕцы у Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ӕнӕфӕлварӕнтӕй ӕмӕ ӕнӕ медицинон басгӕрстытӕ рацӕугӕ шофыры бардӕттӕг гӕххӕттытӕ баивын. Цхинвалы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кусынц документтӕ ивӕн офистӕ. Фембӕлды фӕстиуӕгӕн рахастой уынаффӕ, цӕмӕй радон фембӕлды рӕстӕджы ӕркӕсой ӕртӕ сӕйраг фарстмӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ автотранспортон страховкӕйы полистӕ дӕттыны процессмӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министрады хсӕн бӕрӕггӕнӕн базӕты хсӕн ӕмгуыстад ӕмӕ фыдракӕндты ныхмӕ тохы иумиаг профилактикон мадзӕлттӕ ауадзыны хъуыддагмӕ. Фембӕлды кӕрон ма Митерислав схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министрады цалдӕр минӕвары майдантӕ «За боевое содружество». Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады кады грамотатӕй ӕмӕ майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты хуссарирыстойнаг барадхъахъхъӕнджытӕ дӕр. Ӕртыназон юбилей ацӕугӕ къуыри бӕрӕг кодтой нӕ коллегӕтӕ, информацион агентад Рес-ы журналисттӕ. Редакцийы кусджытӕн сӕ бирӕ азты дӕргъы ӕвӕллайгӕ архайды тыххӕй бузныг загъта сӕрмагондӕй бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ сын саккаг кодта паддзахадон хорзӕхтӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта паддзахадон информацион агентад Рес-ы къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн сӕ 30 азы юбилейы цытӕн. Тынг стыр хайбавӕрд ӕмӕ тынг стыр бынат ис Ирыстоны информацион ресурстӕй сӕудоны хсӕн. Ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы планкӕ бӕрзондӕй куыд хӕссат, ахӕм арфӕ ӕвӕрд. Хицауады рдыгӕй дӕр нӕ бон кӕй у, уым алыхатт дӕр мах дӕр фарсмӕ стӕм нӕ уыдысты. Коллектив абон ам иууылдӕр нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕнӕ абон цы къордӕй цыдысты, уыцы къорды номӕй нӕхъӕн коллективӕн раарфӕ кӕнын ветерантӕн, уӕдмӕ дӕр чи фӕкуыста, ӕмӕ мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй ма арфӕйы ныхӕстӕ алкӕмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Уӕлдай бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ президент загъта Ресы бындурӕвӕрӕг Харебаты Батрадзӕн. 30 азы размӕ хъуыды кӕм ӕрцыди, мӕ чи райдыдта аразын, чи йӕ сарӕзта, Батрадз Константинович мӕн йӕхицӕн дӕр юбилей. Ӕмӕ дын уый фӕдыл дӕр арфӕ кӕнӕм, арфӕ курын у. Агентад бахаста зынгӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы цардмӕ, сӕйраджыдӕр та информацион блокадӕйы рӕстӕджы, уӕд тынг ахсджиаг у дунеимӕ раст информаци хӕццӕ кӕнын, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. 30 азы мидӕг Ирыстоны нӕ фыдбылыз фӕцыдис, нӕ фӕлварӕнты сӕрты бахъуыди ахизын ахӕм зын ссарӕн. Фыдбылызтимӕ ӕмӕ рыстимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахиздзинады бонтӕ дӕр нысан кодта, ӕмӕ нӕ уыдон дӕр рох не сты. Иу фарс дӕр ӕмӕ иннӕ фарс дӕр тынг активон хайад истой Ресы коллектив ӕмӕ кӕд блокадӕйы уыдыстӕм, уӕддӕр уӕ бон кӕйонг уыди ӕмӕ уӕ фӕрӕзтӕ, уӕ уавӕртӕ кӕйонг амыдтой, уыйонг нӕ адӕмӕн объективон информаци хӕццӕ кодта. Дзыллон информацийы фӕрӕзты раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй ӕмӕ йӕ 75-ӕм райгуырӕн боны цытӕн Харебаты Батрадз райста кадджын хӕрзиуӕг майдан фӕллойы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй фыццаг къӕпхӕны. Батрадз Константинович иу хатт дӕр ма стыр бузныг ӕмӕ нын фидар ӕнӕниз ут. Абоны юбилейон бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр дын арфӕ кӕнын ӕмӕ дӕхи сӕрмагонд юбилейы фӕдыл дӕр, мӕхи номӕй дӕр, ма ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ иууылдӕр мемӕ баиу кӕнджысты сӕ хъуыдымӕ дын дӕ гуырӕн боны фӕдыл дӕр стыр арфӕтӕ мах. Ахӕм категорийы дыккаг къӕпхӕны кадджын майданӕй хорзӕх ӕрцыд Харебаты Майя дӕр. Ацы майдан фыццаг хатт райстой Харебаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Ресы сӕйраг редакторы хӕдивӕг та райста сгуыхт журналисты ном. Сӕрмагонд юбилейон майдантӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты агентады иннӕ кусджытӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ нӕкӕсгӕйӕ, ӕгӕрыстӕмӕй хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы дӕр Ресы кусджытӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Нывисӕг Гӕззаты Каринӕ дӕр сси уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхы хицау. Информацион агентад Ресы сӕргълӕууӕг Харебаты Майя бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн йӕ ӕппынӕдзух хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Спасибо большое, Алан Эдуардович, за постоянное внимание и поддержку. Мы постараемся оправдать и надежды республики, ваши надежды, всего нашего народа, наших читателей, всех, кто ждет от нас объективной информации. Хуссар Иры культурӕйы разагъта минӕвар адӕмон инструментты ансамбль Айзӕлд радон хатт радта стыр концерт, кӕцы малхатты ӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц зӕлвидыцӕн аргъгӕнджытӕ. Уӕлдайдӕр та ныры концерты сӕрмагонд уазӕг уыдис Джиоты Вероникӕ. Зындгонд коллектив аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕн Уалыты Нинӕйӕн национ культурӕйы йӕ цӕстӕнгас стыр бавӕрд хынцгӕйӕ, концерты рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон артисты ном. Хӕхты ахӕм композицийӕ райдыдта Цхинвалы паддзахадон драмон театры сценӕйыл адӕмон инструментты ансамбль Айзӕлды концерт. Музыкалон уацмысы автор у оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕ. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр концерт ацыд стыр аншлагимӕ. Культурон мадзалмӕ ӕрбацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Паддзахадон адӕмон инструментты оркестры концерт нысан ӕрцыд ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕйы юбилеймӕ. Мадзалы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты культурӕйы министр Зӕгъойты Рада, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Мурат Кулахмедов, стӕй ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Концерты сӕрмагонд уазӕг уыд дунеон оперон дива Джиоты Вероникӕ. Джиоты Вероника оркестр айзӕлдимӕ сӕххӕст кодта цыппар музыкалон уацмысы ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ ныууагътой аивадуарзджыты зӕрдӕты. Праздник вам, мои дорогие! Радуйте нас дальше! Долгие годы! Я всегда с вами! Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Уалыты Нинӕйӕн йӕ юбилейы цытӕн ӕмӕ банысан кодта йӕ зынгӕ хайбавӕрд национ культурӕйы райрӕзтмӕ. Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕй сӕ иу куыд разарыд, ӕз дам бузныг дӕн, Ирыстоны кӕй райгуырдтӕн. Мах бузныг стӕм, Ирыстоны кӕй райгуырдыстӕм, ӕмӕ стыр бус стӕм, сымах хуызӕн коллектив нын кӕй ис уымӕй. Дорогие друзья, наш коллектив был собран и начал первые шаги в 1996 году. В будущем году наш коллектив тоже будет отмечать юбилей. И за эти годы, 29 лет, Нина Валиева посвятила коллективу и является первой и единственной на сегодняшний день руководителем вот этого прекрасного коллектива. Ахӕм ӕвзонгӕй дыууын фараст аз дӕ сӕрды бонтӕй балӕвар кӕнай иумиаг коллективӕн, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ уӕ уарзгӕ дӕр уымӕн кӕнӕм, нымайгӕ дӕр уӕ уымӕн кӕнӕм, ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕй куыд федтат, цин дӕр уыл уымӕн кӕнӕм. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уалыты Нинӕ лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы кадджын ном. Присвоить почетное звание «Народный артист Республики Южная Осетия» Валиевой Нино Отаровне, художественному руководителю и дирижеру Государственного хора и оркестра народных инструментов «Айзел». Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уалыты Нинӕйӕн йӕ бирӕазон ӕнувыд куысты тыххӕй. Ничего более почетного для артиста, чем отмечать свой юбилей на сцене. В кругу стольких почитателей своего творчества, своего таланта. Нина для нас человек особенный. Это человек, который всю свою жизнь посвятил бескорыстному служению национальной культуре. Нина именно из той категории людей, благодаря которым выжила, выстояла в самые сложные, в самые тяжелые годы наша национальная культура. И сложные годы безвременья, и в военное время, и послевоенное время. Зӕгъойты Рада бахахх кодта, зӕгъгӕ, Уалыты Нинӕ у уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу, кӕцытӕ кӕддӕриддӕр размӕ кӕнынц ӕмӕ парахат кӕнынц национ культурӕ. Нина одна из тех людей, которые всегда рядом, которые и поддерживают, и продвигают нашу национальную культуру. Спасибо. Когда рядом есть такие люди, наверное, всегда хочется идти на пролом, открывать любые двери, искать возможности. И спасибо, Алан Эдуардович, что в 90% наших обращений мы всегда находим положительный отклик. Уалыты Нинӕ ӕмӕ Джиоты Вероникӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты культурӕйы министрады бузныджы фыстӕджытӕ. Уалыты Нинӕйӕн ма арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Нина бирӕ азты нӕнизӕй уӕнгрогӕй лӕггад кӕнай Ирыстоны адӕмӕн, хӕусамондӕн Хуыцау зӕгъӕд. Дӕ диссаджы коллективимӕ бузныг уын, стыр бузныг. Ахӕм адӕм стӕмтӕ ис, министр сӕ загъта, бирӕ нал дзурджынӕн дӕ гуырӕн боны хорзӕхтӕ уӕд. Цы музыка нӕм ис, адӕмон музыка, уымӕ арӕхдӕр куы хъусӕм, уӕд фылдӕр иронзинад исдзыстӕм. Ма Нинӕн мӕ зӕгъӕм бузныг, фылдӕр ӕм кӕй хъусӕм, мӕ луййау цӕсты кӕй куса, уый тыххӕй. Хистӕртӕй фылдӕр нӕ фӕзурдзыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕтӕ абон байрухс сты, ма фылдӕр нын цас рухс кӕнат, уыцы хорз арфӕ зӕгъӕм. Я очень надеюсь, что лет через 25 кульминацию в кульминации мы еще услышим, потому что сегодня, сегодня этот коллектив заставил прочувствовать каждую клеточку и все эмоции, которые может испытывать человек от слез до радости, я испытала сегодня все. И я сегодня горжусь не, потому, что, не только потому, что Нина вот этот рубеж переступил, не будем называть, она еще совсем как бы молодая, но я горжусь тем, что вот этот коллектив процентов 97 выпускники Цхинвальского музыкального училища имени Феликса Шалыча Алборова. Айзӕлды программӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты классикон ӕмӕ нырыккон композиторты поэзи ӕмӕ музыкӕмӕ гӕсгӕ фыст музыкалон ӕмӕ вокалон уацмыстӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты зындгонд кинонывты саундтректӕ дӕр. Иудзырдӕй мадзал сси ӕнӕферохгӕнгӕ ирд цау республикӕйы культурон царды. Информацион рауагъдон фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Цины хабӕрттӕ ӕм хъусӕд кӕддӕриддӕр. Хӕрзизӕр.